Sports. Aappi, sunaagami? Soorlu aliortukka illuat. Taava soorlu uanga misilinnik ersiga. Uanga kigutikkasalussuarput. Soorlu ersinarnermut. Suu. Kikkut? Attortittajaartarput. Isigisaqarnerulluartunga attortikkama. Sapaatip akunnera sioqqullugu ataasinngornermi piareersarluta qulaa aallartipparput. Taanna pingaarnerani. Ataasinngornerli piareersarluta aallartikkatta. Taava tallimanngormat isikkaluarneq suliartaaruma takkuppunga suna tamarmi piareersimavoq. Tassutitsisussaallusi? Haluinni. Haluinnartitsivugut. Nå, ilissi tassa juniorklubbi mittartuusi? Suu. Suu. Nuannerpa maaniittarluni? Suu. Meeqqat qanoq, meeqqat qanoq taassanerpara. Soqarami taanna tassani? Assigiinngitsut. Ingerlaarfissaat taama taartuinnaavani. Taava sukkut tamaana qulliit ikittaartut. Kisianni tarruataani ingerlaartut. Taavalu nalugamikku inoqarnersoq. Taava aallaqqaammut tupattarput. Attortippaluttarami. Suu. Sulerisigut illuinnarnillu? Tassa maani juniorklubbimi ikiortitut aggustip aallaqqaataani atorfilinnikuuvoq. Sulerillutit taava sulerissarisarpit? Meeqqat ullaakkoraangatta, ullaakkoortut pooluliorlutillu asaasarput. Taava taakku piareeraangatut meeqqat isaanissaasa tungaanut arlaannik suliassarsiorput. Aamma allanut sumisitaavat? Amertikkama uanga. Aamma. Amertik. Aamma inersuarmi oqaluttuattaalluni soorlu aliortut. Taavalu mamaqiinit tunioraallutik. Aamma gange. Gange fire. Okay. Nå, mamakujuttorlusi uani. Uanga. Sooruna? Anorlerfimmikkut. Nungussaagavit? Nungussaagavit. Imaattumuna piiaramik. Qalipannari. Una takulaarumaarpat. Aap. Kiasanaava? Uagut. Sulusi. Una pissimagusi? Suu. Uagut nutaalianerusumik tassa misileraatitserusukkatta ila soorlu atorneqarpiarneq ajortut, misigineqarpiarneq ajortut misigitilaarlugit. Nunarsuarmiukkut allamik susartut. Suunukua traditioni ingerlasartut. Naammaannaq misilissinnaavoq. Takussaarpianngikkaluarpoq kisianni meeqqat nuannarisorujussuuaat. Massakkut immaqa suli iluamik tusarsaajuallaanngillat meeqqanut sammisassaqartissanerit akornanni. Uatta taamaattumik takuvunga tassa meeqqanut taamani sammisaqartitsisunik. Alutornartorujuuvoq, aamma alutorineqartorujuuvoq meeqqanut nuannarineqarluni. Qamanngaanniit iserunik aamma makku kajumerisarput. Ima. Puussiami imaattorsimagaanni kajumerisarput. Timaanut puullaaqatitsissapput. Aa, okay. Meeqqat tallimakkaassapput, ikannerussanngillat. Paarlakaajallutik, taava billetseeraqarput aamma. Isersinnaasut angajoqqaaminninngaanniit, angajoqqaat akuerseqqaarlutik aatsaat isersinnaapput. Okay. Illuatungaa takulaarallartigu. Aqqutissat tamarmik titarneqarput. Taavalu taartoq, nipi, misigissutsit, malugisinnaasat, qulaani atorneqassapput Halloweenimi. Okay. Suu. Piareersarsimavugut oktoberi naallugu. Halloweenimut tunngasuni meeqqanut sammisaqartitsisaqattaarluta. Taakku ataaniipput, meeqqanik takuneqariaannaallutik angajoqqaanillu. Sumut killippisi? Tassa ingerlarujoorpugut, qula massakkut pisatsersulerparput. Qummut qiviaruni takuneqarsinnaasoq. Qula sammineruarput. Ilaasa sulisut amerlagatta ilai kaangilerisut, kioskilerisut, ineqqat suliarigaat. Taava uagut qula sammineruarput. Tallimakkaartilluni tulleriiaartariaqarput. Suu, uanga Annaanniaq kaaviiaaratta. 75 akuersissummik kisianni nalunaarsuaq. Okay. Taava aamma affaa sinnerlugu ilai takkutinnillit. Ikannaq kisiat. Ikannaq misilippaat. Oktoberip aallartinnerani assigiinngitsunik sammisaqartarput. Qiortaallutik, titartaallutik, naneruusarfinni qalipaallutik, atornikut igalaanngornik soorlu. Tamakkua naneruusarfiliaralugit. Taavalu sapakkanik manissartakkanik sanasaqattaarlutik. Assigiinngitsut. Meeqqat ilaatinniarnerullugit tassa piareersarnikuuvugut Halloweenimut tunngasuinnaavinni oktoberip tamaat sammisaqartitsilluta. Ilaagassaannik sanaattarpagut, internettikkut ammarsertarpugut soorlu græskarikuinnik qiortagassanik. Taava meeqqat nammineerlutik pappiliarsarnik titartariarlutik qiortartarpaat. Taava atsiortarput, atitit allattarpaat. Una tallimanngormat pisoq naammassimmat angerlaassilaarnissagami aamma nammineq eqqaamassutissamik. Meeqqat. Takussutissaat nammineq aamma peqataasimallutik. Sulerivit? Nippussuiniartunga uunga. Okay. Ukuninni. Aporfissaliu. Meeqqat. Uku pissuarpusi. Suu. Qassinuku ammarniarpit? Marluk. Sapaatip akunnera marlunut sioqqutipajaarlunga suliassaanngilanga. Taava ataasinngormat haluinnartussaalluta tallimanngornermi ataasinngornermi tamaasa iluamik aallartippugut suliarisa. Taava kipsigassi kipsarlugit, qalipatassat qalipallugit. Taavalu init atorneqartussaq aaqqissuullugu. Græskarinimmi pivisi? Naa, taakku iluatsinngitsoortigu ajoraluartumik. Aamma miuni ilaa qanga aamma atulertoq. Upernassariartulersuaq ukiorma. Marsimi. Sukkanerpaatut ammarneqarpoq. Yes. Tassanngaannerup suna tamaat en, to, tre Immaqa taava taamanikkut suu tikittuaraavoq ammeqqaaratta. Qulaalu atornani. Qulaalu atorani taamanikkut. Ataannaaniittarluta. Massakkut init tamarmik atulerpat? Suu, massakkut init tamarmik atulerput, taamaallaat manna isersimarfipput qannalu. Sulisut atungaaria. Taava sinneri meeqqat. Yes. Sulisut apeqqutaallutik qanna aamma imaattortarpoq. Inoqartarpoq. Sulerititsiniarnerlusi apeqqutaasarput immaqa aamma? Sapaatip akunneranut pilersaarusiortarpunga. Sapaatip akunnera marluk pilersaarusiortarpunga siumut. Taava taakku malinniarsarisarpunga. Sumiiffinnguaq naapertorluni suliassat suliarisarpunga. Taava ullormiit aamma sumiiffinnguaq nikerartarput. Aalajangersimasumilluarneq soorlu sapaatip akunnera tassani taamaattoqarneq. Taava ullormiit ullormut ini allat. Tassa immaqa Amerikkarmiut pissuseq immaqa meeqqat aamma ilisimanerulaalerpai. Apersuutigillattaartorujussuunikuuai sunaanersoq, Halloween sunaanersoq. Taava nassuiaatillattaarluni kikkut taamaattarnersut soqartarnersoq. Taava soqutigisorujussuuaa aamma paasikannerpasippai. Aallaqqaammut titartakkatit tamaasa Halloweenertorlugillu pisarpai taava nassuiaalluni taanna Halloweeniunngilaq, Halloweenimut ukua atorneqartartut. Taava græskarikujussuit Halloweenertorlugit. Okay. Illimmi oqaatigisinnaavit sunaana Halloweeniusoq? Naa. Taanna apeqqutigik. Ullormi tassani. Paat atuatallarnikuuara maani apeqqutigillattaarnermi suaanni nassuiaasinnaanngikkaluarpara internetsikkut takullugu. Tassani nalliussarsimagamikku soorlu ajortut iternera sissuaq qanoq tuneq utiusat eqqaamanngilara. Takunikuuara kisianni eqqaamanngilara. Okay. Taava aqaguatigut iluartut ullorisarpaat ilaa? Ha? Iluartut ullorisarpaat aqaguatigut. Aa. Joortaa. Aa, usuannalu. Asuk naluara uanga. Nå, iluartununa ulluat. Aqaguttuerlu taamaalisarpassi. Suu, iluamik paasinikuunngilara. Okay, internetsimik immaqa takuarluarisi. Internetseqarami takoq. Kikkut Kina aamma ersisaarisoq? Qanoq? Una. Nuanneq attartitajaaratta. Inoqanngitsorsuarmik. Soorlu inoqanngitsoq. Okay. Wow. Christina soorlu inoqanngilaq. Kisianni inoqaqaaq. Suu. Qanoq ippa taama tassa ersinalaartukkoorluni? Uanga kisianni misilik. Uanga misilik ersigama. Uanga. Misilinniaraluaratsigu taava. Inersuarmukaratta taava. Kerstin oqaloriarmat ersinaqattaasussaq. Okay. Wow. Uanga misilileraluarakku majuartarfinnoqaqiliivillunga utsinnga. Uanga majuarlunga imaattoq qummut qiviarama aamma kapallaannaq. Okay. Aamma taarnermi ilaa. Nalullugulu soqarnersoq taama. Suu, ippassaq kaaviliorpoq taava. Koosu. Kioskimiittussaagama meeqqat. Takuartaama. Taava ullumikkut una sanassuartarpoq. Qaalersarpoq. Ulluinnarni aamma kaageriartarpoq uluartarpa? Suu, poorliortarpunga ulluinnarni kisianni. Ullumikkut kaageqarpoq ullumikkut. Taava qanga kasassassagiverput? Qaalersussuugut Halloweenimut naleqquttanik. Qaalersussuugut. Okay. Pissanganaallaat. Suu, assut. Pissanganarpoq. Taamaattoqanngitsoq meeqqat aamma alutorsartussaagami. Ulluinnarni taakku qaangiuttorujussuupput. Ulapaarnalaarpoq kisianni nuannerlugu. Nuanneq. Pissanganarpoq aamma meeqqat qanoq tigussaneraat. Kisianni qilanaartorparujussuuvoq nalunngilara. Meerarpaaluit takkutissagunarpullu. Tassa filmiliorpassi amertittusi. Takuuk, uanga alutorivunga. Uanga. Uanga amertiliivillunga. Paasivisigami sooq Halloweenertarnersoq? Uanga ersinartorujussuuvoq. Sooruna Halloweenertartoq? Ilaa kiammit ilaa kisinna. Immaqa ersisaa. Immaqa ulloq taanna ersisaa. Immaqa. Nuanneq. Inoqaq. 57. Bilitsillit. 70-ippunga. 74. Iluatsilluartorujuk. Unaana ilaagisarlugu nikiusimassaaq. Nikiussaaq. Pauserpisi? Pauserpugut. Yes. Qasuersaalaartut siutsigut. Assaanni piirimut. Kisianni. Nuannisarpasittorujuupput. Sapiillinerullutik. Ilai marloriarpasipputit. Arpajuqaarput. Aammami aallaqqaammut siullerpaamik ilaa tamaat takukallaannarlugu qaangiissaaq. Taava tullissaani susoqarsuunaana siullerpaamik. Qulatilluarnerlu pingajussaaq. Aamma angajoqqaat qassiusarnerput immersuiartoq. Iluatsitsivunga tassuuna. Peqataarusunneq. Ilisarisimalerneqarnerulernera malunnarpoq. Filippinerimikkarami siunerlu alersiorfimmualliasarsu. Utaqqisoqartoq. Ineqami inoqartoq assut alutornaqutaasorujuk. Ersinartukujusanik asigut susi. Oqaluttuuttaappisi, qanoq oqaluttuuttaappisi? Ima Kristina oqaluttuarami. Taava aamma aallaat. Ha? Aamma aallaat. Kristina imaattoq. Kristina oqaluttuarami, qamaninnga inoqanngitsoq. Taava naggataarluta imaattoq. Inersuarmiikkatta tamatta taava. Taava Saamo. Saamo oqarami. Nå, takutippaa kinaanersoq. Una. Okay, qanoq? Suu, una. Okay. Taava kaffiarpuniarsuutat. Aina kaffeqarpoq. Ukkassarma. Pilluaqquniarsimassaaq. Kateqqortumik. Allami saatiga. Soorlu nuannerpat. Pinnguarluni, aneerluni, amilluni, pinnguaqateqarluni, oqaluttuarluni, oqaluttuarluni. Aamma. Toqqutaas. Toqqutaas. Konditorsarluni. Soorlu. Massakkut kaamsertoriusarput meeqqat. Kaamsilu, Olsenilu. Illuatungaa taakkuunerusarput taavalu. Imaattoq. Kuulorujornu. Taakku sammineqarnerusarput illuatungaa taava silami politeernerlu. Attortaannerlu. Arsilaanni aamma arsartuartarpoq. Umilluta ungalusaqarata assingaluunniit. Suu, tassa ungalu iluanni ungalu killuarfiupput. Arlaanni ersinartunik oqaluttuanik nalunngisaqarpit? Uanga kaluinnikuullunga Sisimiuni kussamasut. Maannakkut kussamasut toriartut Sisimiuni nutaamik. Tassani aliortuarnikuuvoq. Aamma Piakkut kaluinnarsimavoq. Ataataga uanga ataatagalu marluulluta. Marluinnaangatta ataata ullaarnaq kusuliartortarpugut kisimi. Okay. Qanormaa ateqarpisi? Laila. Itam. Aviana. Beate Maria. Piinania. Ina? Piinania. Aa, okay. Wow. Qujanarujussuaq. Qujanaq. Illillu. Yes. Illillu. Pikkoreqaasi. Bye bye. Tassa meeqqat isernissaannut piareersartarpusi sooruna? Suu, tassa meeqqat isernissaannut piareersartarpugut. Siulliit ulloqeqqata qeqqa soraartarput. Taava taakku iserangata tassa meeraqalertarput ulloqeqqata qeqqa kingorna. Taava soraartarfiit assigiinngitsoorikkamik. Ulloqeqqata qeqqa, ataatsimut tunniussaq qulaalaarpoq, ataatsit qeqqa. Ataatsimut tunniussaq qulaalaarpoq, taava pingasut qeqqa, marluk qeqqa. Taakku soraartarfigivaat, taakkuunerusut. Ulloqeqqata missaani nukkaippoq. Nuuk.